Bege jo, Luspigo taon 73 ma lahir i. Eh? Ndang masih bege jo. Baru bayangkon ma ibana sampe 30 taon si aha. Berarti beda ni si Luspigo tu si Ronaldo 15 taon. Olo. Mamaek si Ronaldo, maek halak di timnas. Bege hamu ma. Asa itu komu. Ronaldo Brazil, on ma parjolo na. Iyo, asa komu. Ronaldo, baru hae si Ronaldinho. Baru muncul ma si Cristiano. Bingung dia. Ndang siaran langsung on. Sarong bege ongko sini jauh. Hape di masa ni si Ronaldinho pe nga muncul Messi. Nunga. Ima kuncina. Tu si Zidane pe nga maralo si Messi. Ora main Kroasia. Tapi lagi main. Sama-sama di dia lagi main. Las timnas pe nga main si Messi, timnas ni Uruguay. Argentina. Argentina. Asal dipandok ko. 2010, anggo sian tanggal lahir 10 Mei. Di ginjang ni pe si Suarez, alai na tarsada pe si Suarez. Anggo masalah di ginjang ni ise? Di ginjang ni umur da. Ise? Anggo masalah sian umur do. Ise? Si Suarez. Di ginjang ni ise? Di ginjang si Messi. Saumur ma i, 87. Ima. Asal dipandok ko. Saumur. Alai olo mo mando si Suarez parjolo. Ise? Tenar da udah. Iga bisi. Molo si Suarez kan na tenar dope goarni. Oh, boasa tenar? Tenar dope. Molo na tenar diboto ho kan, si Zidane, Luis Figo. Mulai dakdanak pe si Messi nga dididik Barcelona. Ai tu ho do i. Ai sude do i didik. Ai sude do i junior. Ai si Ronaldo pe diboto ho. Sebenarnya sanaha pe i. Portugal. Portugal pe ibana. 17 taon ma main i. Alani gelleng ni badanna ma, ibaen na tu timnas ni, aha pe ndang boi imana. Barcelona pe, ndang aha tingki, dipompa ma, ai na dipompa do si Messi. Joko ma jo. Hamu. Joko ma jo, unang sama lakon. Tapi sadia ma main. Iyo. Joko ma jo, tapi ma main si Messi. Tapi ma si Messi. Mulai main. Ndang, asa dokkon, unang sama dokkon. Ahu boto ibarat piga. Ala bege hamu. Kos ni manang na pas. 2010. Siapa dokkon hamu ale taon na pe kau main. Ai ahu pe boto taon piga ma, ndang huboto hami. Ba, pe na dokkon ni belum tentu pasti. Ndang huboto hami. Alai na jelas parjolo hubege hami. Si Ronaldo pe. Si Messi ma baru si Ronaldo. Si Ronaldo pe 17 taon ma main tong i. Si Messi 15 taon. Be timnas. Si Messi 15 taon. Asa boto hamu. Tingki masa ni si, be ima, be sarupa do. Hape parjolo umur ni si Messi. Ya, si Ronaldo. Ndang hasea pe si Ronaldo disi ba. Memang pemain imana parjolo, ndang hasea. Hasea. Ai, asa si Ronaldo. Hasea si Ronaldo. Di dia? Ma, MU ma pabalgaon asa terkenal si Ronaldo. MU, asa iboto hamu. Anggo di Benfica do, tadi dia ma nangkin tarbege dope i. Sian Benfica ibana. Alai di MU. Ma timnas ibana. Tarbege ma imana, ai juara Manchester United. Terkenal si Messi, iboto hamu na do. Ibaen na sorot di mana mulai sian divisi B, i do. Divisi B, divisi C. Ima baen na parjolo tu na. Sada muse ibana, molo si Messi, baen na tor tenar ibana. Alana masalah ni fisik i do ibana, sian dasar ni ibana, baen na songon i tor tenar ibana. Masalahna asa iboto ho. Ai idiot, disi iboto ho, idiot tian. Kurang umur. Parjolo. Tenar si Messi. Ronaldo lah ya. Alani i sorot ibana. Ronaldo. Parjolo na tarbege goarna si Messi ma. Messi, Messi do. Ronaldo pabalgahon i. Messi, Messi do. Balga goarni di MU ma. Asa iboto hamu. Di MU do di MU ma tarbege. Basilis si aha pe? Ya, si Ronaldo. Di masa ni si Figo ma tenar si ama ai, ma tenar si Ronaldo. 7 taon. Ah, horor ma bege, ya, na tuar lagi ro. Baik, baru pura si Ronaldo, anggo sian umur. Olo, alai ndang iboto ho perbola. Asa iboto ho perbola. Olo na sian dokkon ho do. Bek do ibana i. Bek. Kau ke internet i jo. Bek. Parjolo pe biasa ni. Parjolo pe biasa ni di aha. Au sadi siapa surat tolu. Mamain au, kelas 6 SD. Bek. Bek. Timnas ni Gultom ma, Resort Gultom. Resort Gultom. Resort Gultom.